Caiff eiddo a rent a osodir ar denantiaeth domestig yng Nghymru ei reoleiddio gan Ddeddf Tai Cymru 2014. Mae 98% o landloriaid bellach yn cydymffurfio ar gyfraith. Yn anffodus, mae lleiafrif bychan yn parhau i weithredu'n anghyfreithlon. Cyflawnir trosedd os mae landlord wedi methu a chofrestru ei hun neu ei eiddo. Os yw landlord wedi penodi asiant di-drwydded. Neu fod landlord neu asiant yn gosod neu rheoli eiddo rent heb drwydded. Mae Rhentu Doeth Cymru a phartneriaid awdurdodau lleol yn nawr yn chwilio am landloriaid ac asiantau sy'n torri'r gyfraith. Mae'r ddeddf yn rhoi'r pŵer i ddefnyddio ffynonellau data amrywiol i'n helpu wneud hyn yn gyflym ac yn hawdd. Enghraifft data treth cyngor, cofnodion budd-dal tai, a chronfeydd data gorfodi awdurdodau lleol. Mae Rhentu Doeth Cymru hefyd yn derbyn gwybodaeth o amrywiaeth o ffynonellau eraill fel yr heddlu, awdurdodau lleol, asantiaethau cynghori, yr awdurdod gweithredol iechyd a'r gwasanaeth tân. Mae'r rhwyd yn cau ar y rhai sy'n osgoi eu rhwymedigaethau. Beth yw goblygiadau methu cydymffurfio? Gall methu a chydymffurfio arwain at ganlyniadau sylweddol a chostus, fel hysbysiad cosb benodedig o hyd at 250 o bunnoedd. Gorchymyn ad-dalu rhent, sef gorchymyn i ad-dalu rhent a dalwyd i'r landlord. Gorchymyn atal rhent, i atal rhent rhag bod yn ddyledus i'r landlord, tra bo'r gorchymyn mewn grym. Erlyniad troseddol a dirywio'n, a chyfyngu ar allu i ailfeddu'r eiddo. Gall y cosbau ariannol hyn fod yn ddi-derfyn ac mae'r swm uchaf hyd yn hyn yn 22,000 o bunnoedd. Mwyn diogelu eich buddsoddiad, arbed amser gwerthfawr yn y pen draw, ac osgoi'r camau hyn gael eu cymryd yn eich erbyn, cydymffurfiwch nawr. Rydym yn gweithio tuag at hyrwyddo cartref diogelu denantiaid ac amgylchedd lle caiff tenantiaid, perchnogion eiddo, buddsodwyr ac asiantau rheoli yng Nghymru eu trin yn deg, ac nad ydynt yn agored i unrhyw beryglon, arferion neu risgiau busnes diegwyddor. Am rhagor o wybodaeth, cysylltwch â Rhentu Doeth Cymru.